Shalom semua jemaat, sekali lagi kita bertemu dalam ibadah dalam kalian pelayanan bahasa Malaysia Gereja Metodis Jemaat Tuhan. Mari kita sama siapkan pribadi dan hati kita untuk membuat doa senyap dan pengakuan dosa. Dalam nama Allah Bapa Tuhan kita, Yesus Kristus dan Roh Kudus, kita mulakan kebaktian pada hari ini. Amin. Tepuklah tangan hai semua bangsa, pujilah Allah dengan kuat dan gembira. Tuhan yang amat tinggi hendaklah ditakuti, Dia Raja yang agung di seluruh dunia. Saat ini mari kita naikkan pujian dan penyembahan kita kepada Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu Selidiki Aku.
kita bangkit berdiri dan kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, kami mengucapkan syukur Tuhan untuk keperkasaan-Mu. Terima kasih Bapa karena Kau Allah yang begitu baik, begitu agung, begitu perkasa, Allah yang esa, Allah yang berdaulat Tuhan. Bapa kami datang ke hadirat-Mu pada hari ini Tuhan, menyerahkan setiap pribadi yang ada, yang mendengar ibadah kami secara online Tuhan ke dalam tangan Engkau Tuhan. Kami berdoa Tuhan supaya Engkau memberkati mereka lewat daripada firman yang akan mereka dengar sebentar nanti Tuhan. Kami berdoa supaya hidup mereka diperbarui, hidup mereka bertumbuh Tuhan dengan iman-Mu. Dan begitu juga Tuhan, Kau berkati Tuhan Pastor Jeff Tuhan yang akan membawa firman-Mu. Biarlah Engkau pakai hamba-Mu Tuhan untuk kemuliaan, untuk memberitakan Tuhan kehendak hati-Mu Tuhan. Terima kasih Yesus, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari semua jemaat Tuhan, kita mempersiapkan diri kita untuk memberi bagi Tuhan sampai kita menaikkan pujian kita betapa hatiku. Jemaat Tuhan, mari kita semua bangkit berdiri dan kita nyanyikan lagu Eksalsi. Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang esa. Pembacaan teks firman Tuhan diambil dari kitab Amsal 16 ayat 6.
Kitab Amsal 16 ayat 6 berkata, orang yang taat setia kepada Allah akan mendapat pengampunan. Orang yang hormat dan takut akan Tuhan akan terhindar daripada kejahatan. Puji Tuhan karena sudah memberikan kita firman yang hidup sebagai pedoman seharian kita. Sekarang kita mempersilakan Pastor Gev untuk perkongsian firman Tuhan dengan tema Jadilah Remaja yang Taat dan Takut kepada Tuhan. Jadilah remaja yang taat dan takut kepada Tuhan. Shalom jemaat Tuhan, puji syukur kerana pada hari ini kita berjumpa lagi dalam sesi khotbah. Dan saya ini sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, saya memimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan syurga, kami bersyukur Tuhan kerana Engkau begitu baik dalam kehidupan kami, sehingga pada hari ini kami dapat berkumpul untuk mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu. Ya Tuhan menyertai daripada bulan hingga ke akhir sesi khotbah pada hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Minggu ini adalah kita menyambut acara khusus, iaitu Minggu Remaja Belia, iaitu yang ada di dalam gereja kita, iaitu belia dan remaja di dalam gereja kita. Jadi minggu ini adalah kita menyambut acara khusus untuk mereka. Nah, walaupun minggu ini adalah Minggu Remaja, bukan berarti firman Tuhan yang ingin saya sampaikan pada hari ini hanya untuk remaja saja, untuk belia saja, tetapi pengajaran firman Tuhan ini untuk semua orang, terutamanya bagi para remaja belia yang ada dalam gereja kita. Nah, semua yang tertulis di dalam Alkitab, firman Tuhan katakan diilhami oleh Allah dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan untuk membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar supaya hidup menurut kehendak Allah. 2 Timotius pasal 3 ayat yang ke-16. Jadi tema perkongsian firman Tuhan pada hari ini iaitu jadilah remaja yang taat dan takut kepada Tuhan. Jadilah remaja yang taat dan takut kepada Tuhan. Dan teks firman Tuhan yang menjadi rujukan kita pada hari ini iaitu dari kitab Amsal bab 16 ayat yang ke-6. Iaitu saya bacakan untuk kita. Orang yang taat setia kepada Allah akan mendapat pengampunan. Orang yang hormat dan takut kepada Tuhan akan terhindar daripada kejahatan. Nah, sebelum itu saya ingin membuat kesaksian, ingin memulakan perkongsian firman Tuhan ini dengan kesaksian hidup saya sebelum saya mengenal Tuhan, itu sewaktu remaja. Apa yang saya lakukan sebelum saya mengenal Tuhan, menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya secara pribadi. Nah, jujur saya katakan saudara-saudari, sebelum saya mengenal Tuhan, pada waktu remaja saya adalah seorang remaja yang liar, yang tidak takut kepada Tuhan, karena saya belum mengenal siapa Juru Selamat pribadi. Saya belum mengenal siapa itu Tuhan. Saya tidak ada hubungan dengan Tuhan sebelum saya mengenalnya secara pribadi. Nah, walaupun ketika itu, sebelum saya menerima Tuhan Yesus, tapi saya sudah mulai giat datang ke gereja. Nah, beribadah ataupun sembahyang hanya datang saja, lepas tu datang gereja, lepas itu pulang. Begitulah kegiatan yang saya lakukan selalu. Jadi kenapa saya selalu lakukan begitu? Kerana saya belum benar-benar mengikuti Tuhan Yesus ketika itu. Nah, waktu itu saya masih bawah umur. Saya sudah pergi ke kawasan larangan, kawasan yang tidak sepatutnya saya pergi, iaitu saya main snooker. Asal balik daripada sekolah, saya lepaskan beg, lepas tu saya biarkan beg saya begitu saja, dan saya terus pergi dengan kawan-kawan saya ke
pusat snooker dan main snooker bersama dengan mereka. Lepas itu saya juga seorang yang tertagih dengan alkohol, minum alkohol dan curi-curi tanpa pengetahuan ibu bapa saya waktu ketika saya remaja. Nah, saya juga adalah seorang perokok. Tapi bukan perokok yang tegal lah. Kalau ada rokok, saya merokok. Kalau tidak rokok, saya tidak apa juga. So saya remaja yang merokok pada waktu itu. Dan macam lagi hal yang saya lakukan ketika waktu saya remaja, para remaja sekalian. Nah, tapi waktu itu dengar baik-baik. Tapi waktu itu saya belum mengenal ataupun saya belum menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Nah, hidup saya begitu liar. Nah, tetapi seperti mana saya katakan tadi, saya seorang yang rajin datang ke gereja. Nah, berbanding dengan datang ke sekolah. Waktu saya datang ke sekolah, apabila bangun pagi, saya sering lambat bangun. Beberapa kali ibu bapa saya mengetuk pintu bilik, baru saya bangun. Tetapi kalau hari Minggu sudah mau pergi ke gereja, apabila bangun pagi, tidak perlu diketuk pintu, otomatik jam 5 saya bangun. Saya pergi mandi, bersiap, pakai minyak rambut, pakai minyak wangi. Nah, tunggu van gereja ambil saya, lepas tu saya pergi ke gereja. Saya pun tak tahu kenapa saya boleh begitu rajin, otomatik bangun pagi datang ke gereja waktu itu. Nah, lama kelamaan saya datang ke gereja, sembahyang, diberi pelayanan alat muzik, itu bermain gitar di gereja, menjadi backup singer, mengikuti camp-camp yang ada di gereja. Nah, waktu itu secara tidak sedar, perlahan demi perlahan, saya mulai meninggalkan kegiatan-kegiatan, aktiviti-aktiviti yang tidak sepatutnya saya lakukan, iaitu aktiviti yang negatif lah, yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Nah, perlahan-perlahan saya mulai meninggalkan, saya mulai berhenti merokok, saya mulai tidak pergi ke pusat main snooker begitu. Nah, apalagi ketika saya pergi beribadah, saya mulai mendengar pengajaran-pengajaran daripada firman Tuhan yang disampaikan melalui khotbah. Nah, sedikit sebanyak itu memberi kesan kepada hidup saya, memberi tahu apa yang patut saya lakukan. Apabila sudah datang ke gereja, tidak boleh melakukan ini. Apabila kamu jadi orang Kristian, tidak boleh melakukan ini. Sudah, kamu kena hidup baru. Nah, apabila saya mendengar khotbah-khotbah, pengajaran-pengajaran daripada firman Tuhan yang sedemikian, nah, hidup saya mulai berubah sedikit demi sedikit. Nah, suatu kali apabila tiba mission trip, ada pengumuman tentang mission trip pergi ke Ulu Julau. Nah, saya pun mengikutinya, isi borang, bayar begitu, hantar, dan saya mengikuti mission trip. Nah, di sanalah saya benar-benar percaya kepada Tuhan Yesus, menerimanya sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya secara peribadi. Nah, membiarkan Tuhan Yesus menguasai, bertata dalam kehidupan saya sahaja. Nah, tanpa saya sedari juga, saya waktu itu juga menyahut panggilan Tuhan pada malam yang terakhir. Nah, suatu panggilan mimbar dilakukan. Nah, ketika itu saya pergi mengikuti misi. Jujur saya katakan, para remaja sekalian, saya hanya mengikuti mission trip Julau itu hanya sekadar untuk melihat pemandangan alam sekitar, karena orang kata di sana cantik, boleh pakai boat pergi ke sana ke sini. Saya tidak pernah naik boat, jadi saya ikutlah. Jadi di sana orang pergi menginjil, orang pergi memberitahu kabar baik. Nah, saya hanya mengikuti di belakang saja. Apa orang buat, nah saya pun buat. Tapi saya tidak tahu apa yang saya perbuat waktu itu. Nah, saya juga bertanya kepada diri saya sendiri, kenapa saya boleh berada di mission trip ini? Kenapa saya boleh mengikuti mission trip ini? Sudahlah, tidur tidak selesa,
sudahlah, orang sini banyak makan sayur, saya tidak makan sayur begitu. Lepas itu mandi pun tidak selesa. Nah, banyak lagi soalan yang saya timbulkan, bertanya kepada diri saya mengenai mission trip. Kenapa saya harus mengikutinya? Tetapi pada malam yang terakhir, di sanalah saya mendapat jawapan mengapa saya berada di mission trip itu. Kerana itulah tujuan ataupun rencana Tuhan menghantar saya ke sana untuk percaya kepadanya, menerima Dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Nah, waktu itu juga saya menyerahkan diri saya sepenuhnya untuk menjadi hamba-Nya, menjadi pekerjanya, menjadi hamba Tuhan untuk suku Bumi Putra. Nah, kerana apa? Ketika itu waktu saya pergi ke sana, saya melihat ladang pelayanan di sana seamatlah banyak. Tetapi hamba-hamba Tuhan yang berada di sana hanya sedikit sahaja. Tapi ladang tuaian banyak, saudara-saudari. Jadi itulah yang mendorong saya untuk menyerahkan diri untuk menjadi pekerja Tuhan sepenuh masa. Jadi, kenapa saya menceritakan kesaksian saya ini kepada para remaja sekalian? Iaitu, saya ingin para remaja sekalian menggunakan masa muda yang ada pada kalian ini untuk melayani Tuhan, untuk melakukan kerja-kerja, aktiviti-aktiviti yang bermanfaat, yang berfaedah untuk masa hadapan kalian. Dan jangan menggunakan masa muda, masa remaja saudara atau saudari para remaja kalian dengan melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Jangan menggunakan masa muda kalian untuk melakukan aktiviti-aktiviti yang tidak bermanfaat. Nah, bagi aspek orang tua, ibu bapa ataupun penjaga kepada anak-anak kita sekalian, itu amatlah penting. Sekiranya kita tidak berwaspada, tidak memantau aktiviti anak-anak kita, apa yang mereka lakukan pun kita tidak tahu, kita tidak ambil berat. Nah, maka mereka akan menjadi liar, mereka akan menjadi orang-orang yang boleh kita katakan jahat di kemudian hari apabila kita tidak mengawasi aktiviti mereka. Oleh itu, sebagai ibu bapa, perhatikanlah, ambil berat terhadap perilaku remaja anak-anak kita, belia yang ada di sekitar kita, apa yang mereka berbuat. Nah, dengan siapa mereka berkawan, kita kena ambil tahu supaya mereka tidak terjebak dalam melakukan aktiviti-aktiviti yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Bagi mengatasi dan tugas sebagai ibu bapa supaya anak-anak tidak menjadi liar, tidak menjadi orang yang jahat di kemudian hari, firman Tuhan katakan, bila tidak ada wahyu, menjadi liarlah rakyat, berbahagialah orang yang berpegang pada hukum. Amsal 29 ayat 18. Bangsa tanpa bimbingan Allah menjadi bangsa yang penuh kekacauan. Berbahagialah orang yang taat kepada hukum Allah. Ini dalam terjemahan bahasa Melayu. Jadi, peranan kita sebagai ibu bapa, didiklah anak-anak kita dengan firman Tuhan. Didiklah anak-anak kita dengan firman Tuhan. Bimbing, mengingatkan mereka selalu supaya taat setia kepada Allah saja. Seperti firman Tuhan katakan dalam Amsal bab 16 ayat yang ke-6, iaitu taat setia kepada Allah. Selanjutnya, gesaan nasihat daripada Amsal, hendaklah kita setia kepada Allah. Demikianlah kita akan mendapat pengampunan. Kerana jika kita tidak berada dalam kasih Allah, jika kita tidak membenarkan Allah menguasai kehidupan kita, tidak membiarkan Allah bertata dalam kehidupan kita, maka
kita akan mempunyai hidup seperti mana saya katakan, hidup kita akan menjadi liar. Karena apa? Karena kita tidak bersandar kepadanya, karena kita tidak berpegang kepada hukum yang Allah telah berikan. Nah, segala keputusan yang kita mau buat, kita buat saja. Nah, tanpa kita memikirkan apakah yang kita lakukan sekarang ini menyenangkan hati Tuhan ataupun tidak. Jadi masa muda, yaitu para remaja sekalian, pakailah sepanjang umurmu untuk setia kepada Allah saja, maka kamu akan mendapat pengampunan. Nah, mengapa Amsal ayat 6b berkata, orang yang hormat dan takut kepada Tuhan akan terhindar daripada kejahatan. Nah, kembali lagi kepada kesaksian saya tadi. Pengalaman saya belum mengenal Tuhan Yesus secara pribadi sebelum saya menerimanya sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya. Nah, hidup saya adalah hidup yang jahat, yaitu suka melawan ibu bapa, bergaduh dengan mereka, bergaduh menggunakan kata-kata yang kasar sehingga menyebabkan mereka menangis begitu. Nah, jadi sekiranya kita tidak hormat dan takut kepada Tuhan, nah kita akan merokok, mengambil alkohol sampai mabuk, mengeluarkan kata-kata tidak sepatutnya, bahkan kita mengambil dadah sekiranya kita tidak hormat dan takut kepada Tuhan. Nah, jadi penting di sini kita hendaklah hormat dan takut kepada Tuhan agar kita terhindar daripada kejahatan. Saudara-saudari sekalian, jemaat Tuhan, marilah kita terus menerus dan jangan berputus asa dalam mengikuti Tuhan. Walau apapun terjadi dalam kehidupan kita, taat setialah kepada Allah, mengasihi Tuhan dengan segenap hati kita, jiwa kita, mengasihi Tuhan agar kita hidup dalam pengampunan Allah senantiasa. Nah, agar kita hormat dan takut kepada Tuhan senantiasa dan terhindar daripada kejahatan. Firman Tuhan katakan, Mazmur 1 ayat 2, berbahagialah orang yang tidak mengikut nasihat orang yang jahat, tidak mengikut contoh orang yang berdosa, atau bergaul dengan orang yang menghina Allah, tetapi suka mentaati Taurat Tuhan dan merenungkannya siang dan malam. Mereka akan berjaya dalam segala usaha. Mereka seperti pokok yang ditanam di tepi sungai yang berbuah pada musimnya dan tidak pernah layu daunnya. Amin. Bagi mengakhiri perkongsian firman Tuhan ini, marilah kita mendengarkan pujian yang bertajuk Aku Mengasihi Engkau Yesus dari Simfoni Worship. Nah, marilah kita terus menjadi anak-anak Tuhan yang taat dan takut kepada Tuhan. Demikianlah kita menyenangkan hati Tuhan seumur hidup kita. Amin. Komitmen lagi waktu kita mengatakan kita mengasihi Tuhan Yesus dengan segenap hati kita, dengan segenap jiwa kita. Bapa, hamba-Mu mau melakukan firman-Mu dengan segenap hati. Karena tujuan hidup kami adalah untuk menyenangkan hati-Mu Yesus. Haleluya. Thank you Jesus. Aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap jiwaku. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah
Tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Renungkan firman-Mu siang dan malam, ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu. Jemaat Tuhan, mari kita semua bangkit berdiri dan kita lafazkan kepercayaan kita, yaitu pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang kita mempersilakan Pastor Jeff untuk membawa kita dalam doa berkat. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk, doa senyap sebelum bersurai, kebaktian ditangguhkan dan Tuhan memberkati kalian.